Borra Dili. Atu informa ba ita-boot sira katak estudante husi eskola Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNITAL, hala'o graduasaun ba dala 12. Sira estudante sira ne'ebé mak husi fakuldade ualu. Atu hatene di'ak liután informasaun ida-ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk iha salaun UNITAL. Konvida magnífiku reitór atu entrega seleksaun dos sertifikadus ba iha Fakuldade Edukasaun. Ho raan profundu, ami konvida Prezidente Fundasaun Orientál, Major Jenerál Xenoro Omonana, bele entrega sertifikadu ba valores alunus husi Fakuldade Enjeñaria. Agora, entaun, konvida dala ida tan Prezidente Fundasaun Orientál, Major Jenerál Xenoro Omonana, bele entrega fali sertifikadu ba valores estudante husi Fakuldade Siénsias Sosiais i Polítikas. Ho rekan, ami konvida reprezentante husi Ministériu Edukasaun Superiór, Siénsia i Kultura, Señór Luis Aparecido Guterres, atu bele entrega ba iha Fakuldade de Saúde. Ibu na CST 45. Ho onra, ami konvida Doutór Manuel Romo. Ibu, ibu. Bele mostra para. Bele entrega sertifikadu ba valores estudante ba Fakuldade de Direitu. Ho rekan, ami konvida Señór Nilton atu entrega sertifikadu de entrega ba iha Fakuldade Ekonomia. Ho rekan, ami konvida Prezidente Komisaun atu entrega seleksaun no sertifikadus ba mellores estudantes graduadus husi Fakuldade Agrikultura. Hasai foto mereka, konvida natar, senhoras e senhores, ita bele hasai foto, por favor, iha fundasaun sira, liuliu ba husi ANAM, Ministériu Edukasaun Superiór nian, invited also the Director from this, please take a picture together. Agora entaun konvida melhores alunos bele tuur hikas fila fali. Fó apresiasaun ba Profesór Doutór Irfan Haris, nu'udar omólogu di'ak ba Universidade Orientál Timor Lorosa'e, sei entrega husi Magnífiku Reitór Universidade Orientál Timor Lorosa'e. Mudansa de vida. Fakuldade de Direitu. Bonifácio Alves Cabral, lisensiatura em Direitu, ho valór 3,17, klasifikasaun muito bom. Giovanni da Costa Alessio, licenciatura em Direito, 3,18, classificação muito bom. Julia Maria Noronha, licenciatura em Direito, ho valór 3,54, classificação excelente. Judith Santa Antunes, licenciatura em Direito, ho valór média 3,12, classificação muito bom. Tito Jerónimo, licenciatura em Direito, ho valór 3,47, classificação muito bom. Jacinta Soares, licenciatura em Direito, ho valór média 3,11, classificação muito bom. Santina Martins Oliveira, lisensiatura em Direitu, ho valór 3,12, klasifikasaun muito bom. João Amaral, lisensiatura em Direitu, ho valór média 3,06, klasifikasaun muito bom. Ho haraik-an konvida Dekanu Fakuldade Direitu, bele tuur fila fali. Ho haraik-an konvida Señora Dekana Fakuldade de Siénsias Polítikas bele prezensa. Fakuldade de Siénsias Sosiais i Polítikas. Carlito Pereira, lisensiatura em Siénsia de Administrasaun Públika, ho valór 3,62, klasifikasaun excelente. Charles C. Pereira Leite, lisensiatura em Siénsias de Administrasaun Públika, valór média 3,11, klasifikasaun muito bom. Cecília Ribeiro Ximenes, lisensiatura em Siénsia de Administrasaun Públika, ho valór 3,42, klasifikasaun muito bom. Delfina da Costa Moreira, lisensiatura em Siénsias de Administrasaun Públika, valór média 3,50, klasifikasaun excelente. Eliana B. da Cruz Pires, lisensiatura Siénsias de Administrasaun Públika, ho valór 3,03, klasifikasaun muito bom. Eliana B. da Cruz Pires, lisensiatura em Siénsia de Administrasaun Públika, valór média 3,03, klasifikasaun muito bom. Gaspar Malik, lisensiatura Siénsia de Administrasaun Públika, ho valór 3,30, klasifikasaun muito bom. Honório Soares, lisensiatura em Siénsia de Administrasaun Públika, valór média 3,26, klasifikasaun muito bom. Manuel M. Benevides, lisensiatura Siénsia de Administrasaun Públika, ho valór 3,01, klasifikasaun muito bom. Manuel Soares, lisensiatura em Siénsias de Administrasaun Públika, valór média 3,06, klasifikasaun muito bom. Alexandrinho A. da S. do Rego Maia, lisensiatura em Relações Internacionais, ho valór 3,36, klasifikasaun muito bom. Samuel Soares, lisensiatura em Siénsia de Administrasaun Públika, ho valór 3,06, klasifikasaun muito bom. Jacinta Bui Atu S. da Silva, lisensiatura em Relações Internacionais, valór média 3,37, klasifikasaun muito bom. Danilo José A. Pequeno de Deus, Licenciatura em Relações Internacionais, ho valór 3,36, klasifikasaun muito bom. José António da Cunha Soares, Licenciatura em Comunicação Social, valór média 3,32, klasifikasaun muito bom. Octaviana Ximenes Barreto, Licenciatura em Comunicação Social, ho valór 3,07, klasifikasaun muito bom. Vasculino Zige Freitas Ximenes, Licenciatura em Comunicação Social, valór média 3,37, klasifikasaun muito bom. Agora, ami konvida Señora Dekana Fakuldade de Ciências Sociais e Políticas, bele lori hikas fila fali. Fakuldade de Ekonomia, agora entaun ami konvida Dekana Fakuldade de Ekonomia bele hola fatin. Bendita dos Santos, Licenciatura em Gestão, ho valór 3,29, klasifikasaun muito bom. Camilo Sufa, Licenciatura em Gestão, valór média 3,05, klasifikasaun muito bom. Gloriana da Costa, Licenciatura em Gestão, ho valór 3,03, klasifikasaun muito bom. Joanina de Araújo, Licenciatura em Gestão, valór média 3,20, klasifikasaun muito bom. Joaninha Moniz, Licenciatura em Gestão, ho valór 3,11, klasifikasaun muito bom. Zulmira Cabral, Licenciatura em Gestão, ho valór média 3,39, klasifikasaun muito bom. Johnny Vasconcelos da Costa, Licenciatura em Gestão, ho valór 3,33, klasifikasaun muito bom. Maria Elfrida do Rosário, Licenciatura em Gestão, ho valór média 3,15, klasifikasaun muito bom. Norberto Pereira Martins, Licenciatura em Gestão, ho valór 3,29, klasifikasaun muito bom. Teresina M F de Jesus, Licenciatura em Gestão, ho valór média 3,03, klasifikasaun muito bom. Alberto Soares Piedade, Licenciatura em Gestão, ho valór 3,26, klasifikasaun muito bom. Felicidade da Costa, Licenciatura em Gestão, ho valór média 3,09, klasifikasaun muito bom. Agostinha de Araújo, Licenciatura em Gestão, ho valór 3,16, klasifikasaun muito bom. Anastasia Só M Tapa Guterres, Licenciatura em Contabilidade, valór média 3,15, klasifikasaun muito bom. Maria de Souza Guterres, Licenciatura em Estudo do Desenvolvimento Económico, ho valór 3,30, klasifikasaun muito bom. Ne'e Estudos de Desenvolvimentu Ekonómiku, valór média 3,02, klasifikasaun muito bom. Horikan konvida dekanu de Fakuldade Ekonomia, bele atu hikas fila fali. Fakuldade de Enjeñaria, horikan konvida dekanu Fakuldade de Enjeñaria bele hola fali. Ana Paula Ximenes, Licenciatura em Engenharia Informática e Computação, ho valór 2,99, klasifikasaun bom. Emiliana Lopes, Licenciatura em Engenharia Informática e Computação, ho valór média 3,05, klasifikasaun muito bom. José Salvador da Costa, Licenciatura em Engenharia Informática e Computação, ho valór 2,95, klasifikasaun bom. Juliana R. Ximenes, Licenciatura em Engenharia Informática e Computação, ho valór média 3,04, klasifikasaun muito bom. Nelson dos Santos, Licenciatura em Engenharia Informática e Computação, ho valór 3,00, klasifikasaun muito bom. Jesuína da S. Oliveira, Licenciatura em Engenharia Informática e Computação, ho valór média 2,93, klasifikasaun bom. Verónica da Silva, Licenciatura em Engenharia Informática e Computação, ho valór 3,05, klasifikasaun muito bom. Verónica da Costa, Licenciatura em Engenharia Informática e Computação, ho valór média 3,01, klasifikasaun muito bom. Cesário L. Guterres Sarmento, Licenciatura em Engenharia Civil, ho valór 3,00, klasifikasaun muito bom. Damião Mau Carta, Licenciatura em Engenharia Civil, ho valór média 3,02, klasifikasaun muito bom. Gelito Lopes da Silva, Licenciatura em Engenharia Civil, ho valór 3,02, klasifikasaun muito bom. Geolito Lopes da Silva, Licenciatura em Engenharia Civil, ho valór média 3,02, klasifikasaun muito bom. Marito Batista, Licenciatura em Engenharia Civil, ho valór 3,01, klasifikasaun muito bom. Teófilo H. de Carvalho Martins, Licenciatura em Engenharia Civil, valór média 3,10, klasifikasaun muito bom. Gilda Keno, Licenciatura em Engenharia Civil, ho valór 3,15, klasifikasaun muito bom. Manuel Ximenes da Silva, Lisensiatura Enjeñaria Industriál, ho valór média 3,19, klasifikasaun muito bom. Rui da Silva, Lisensiatura Enjeñaria Industriál, ho valór 3,03, klasifikasaun muito bom. Agostinho da Silva Marçal, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, valór média 3,28, klasifikasaun muito bom. Aquilino Freitas, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór 3,18, klasifikasaun muito bom. Bernardino Nunes do Nascimento, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho 3,21, klasifikasaun muito bom. Crisanto António Sequeira, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór 3,00, klasifikasaun muito bom. Delfino da Costa Fernandes, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór média 3,25, klasifikasaun muito bom. Domingos Batista Moreira, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór 3,12, klasifikasaun muito bom. Domingos da Costa Silva, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór média 3,12, klasifikasaun muito bom. Eliseu Alegria Soares, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór 3,47, klasifikasaun muito bom. Elvino Duarte Gaio, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór média 3,26, klasifikasaun muito bom. Joanina Martins Moniz, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór 3,05, klasifikasaun muito bom. Joanita Barreto Vegas, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór média 3,41, klasifikasaun muito bom. Joaquim Borges de Z Lopes, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór 3,13, klasifikasaun muito bom. Lourenço SIM Batista, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór média 3,49, klasifikasaun muito bom. Luciano da Silva, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór 3,54, klasifikasaun excelente. Nicolau Gusmão Muniz Amaral, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór média 3,33, klasifikasaun muito bom. Oswaldino Batista de Araújo, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór 3,13, klasifikasaun muito bom. Rosendo Alexandre Cardoso, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór média 3,35, klasifikasaun muito bom. Zacarias da Costa, Lisensiatura Enjeñaria Jeolójika, ho valór 3,31, klasifikasaun muito bom. Anastasia Irina dos Santos Pereira, lisensiatura Enjeñaria do Petróleo, ho valór média 2,91, klasifikasaun um bom. Anastasia Soares, lisensiatura Enjeñaria do Petróleo, ho valór 3,11, klasifikasaun muito bom. Constantino Bianco, lisensiatura Enjeñaria do Petróleo, ho valór média 2,97, klasifikasaun um bom. Deolindo da Costa, lisensiatura Enjeñaria Petróleo, ho valór 3,32, klasifikasaun muito bom. Filipe Gonçalves, lisensiatura Enjeñaria do Petróleo, ho valór média 2,98, klasifikasaun um bom. Guilhermino José Noronha Cardoso, lisensiatura Enjeñaria do Petróleo, ho valór 3,57, klasifikasaun excelente. Joanico da Costa, lisensiatura Enjeñaria do Petróleo, ho valór média 3,42, klasifikasaun muito bom. Leoneto Gomes Guterres, lisensiatura Enjeñaria do Petróleo, ho valór 2,84, klasifikasaun bom. Marta Freitas Fraga, lisensiatura Enjeñaria do Petróleo, ho valór média 3,05, klasifikasaun muito bom. Natalino Guterres, lisensiatura Enjeñaria do Petróleo, ho valór 3,09, klasifikasaun muito bom. Ana Diana da Costa Freitas, lisensiatura em Arquitetura, Planologia e Geodesia, ho valór média 3,40, klasifikasaun muito bom. Augusta Araújo da Silva Tavares, lisensiatura em Arquitetura, Planologia e Geodesia, ho valór 3,22, klasifikasaun muito bom. Eduardo Pinto, lisensiatura em Arquitetura, Planologia e Geodesia, ho valór média 3,19, klasifikasaun muito bom. Delfim Faria, lisensiatura em Arquitetura, Planologia e Geodesia, ho valór 3,00, klasifikasaun muito bom. Drusila Rosa Fernandes, lisensiatura em Arquitetura, Planologia e Geodesia, ho valór média. Mateus da Silva B. Pinto, lisensiatura Arquitetura, Planologia e Geodesia, ho valór 3,28, klasifikasaun muito bom. Isidoro de Jesus Pires, lisensiatura em Arquitetura, Planologia e Geodesia, ho valór média 3,18, klasifikasaun muito bom. Maria Trindade Soares, lisensiatura em Arquitetura, Planologia e Geodesia, ho valór 2,91, klasifikasaun bom. Agora ita konvida dekanu Fakuldade de Enjeñaria bele tuur hikas fila fali. Agora ami konvida dekanu Fakuldade de Agrikultura bele hola fali. Agronomia, ho valór klasifikasaun muito bom. Vicente C. Boavida, lisensiatura em Agronomia, ho valór média 2,84, klasifikasaun bom. Feliciana de Jesus, lisensiatura em Pecuária, ho valór 3,08, klasifikasaun muito bom. José Ressurreição, lisensiatura em Pecuária, ho valór média 3,27, klasifikasaun muito bom. Américo Soares Carceres, lisensiatura em Pescas, ho valór 2,92, klasifikasaun bom. Elias Luan Pereira, lisensiatura em Pescas, ho valór média 2,97, klasifikasaun bom. Domingos Soares, lisensiatura em Pescas, ho valór 3,21, klasifikasaun muito bom. Ha'u haree katak ami konvida o magnífiku reitór ho dekanu Fakuldade Agrikultura bele tuur hikas fila fali, ita pauza uitoan. Samuel D. S. Pereira Marques, lisensiatura em Pescas, ho valór 2,87, klasifikasaun bom. Marquita Ximenes, lisensiatura em Tecnologia Industrial e Agrícola, ho valór 2,92, klasifikasaun bom. Natália Faria, lisensiatura em Tecnologia Industrial e Agrícola, ho valór 3,01, klasifikasaun muito bom. Agora entaun, ami konvida dekanu de Agrikultura bele tuur hikas fila fali. Agora entaun, ami konvida Na'i Magnífiku Reitór bele tuur tiha uitoan, ita pauza uitoan, depois ita kontinua fila fali. Konvida banda de múzika, ita lima minutu ida, por favór. Aida Mendonça da Cruz, licenciatura em Língua Inglesa, ho valór média 3,49, klasifikasaun muito bom. Fernanda do Espírito Santo Soares, licenciatura em Língua Inglesa, ho valór 2,91, klasifikasaun bom. Ho valór 3,24, klasifikasaun muito bom. Delfina Fátima Soares, licenciatura em Sociologia, ho valór média 3,31, klasifikasaun muito bom. Evelina Gomes, licenciatura em Sociologia, ho valór 3,05, klasifikasaun muito bom. Eliana Soares, licenciatura em Sociologia, ho valór média 3,25, klasifikasaun muito bom. Gregório do Rosário, licenciatura em Sociologia, ho valór 3,23, klasifikasaun muito. Elder dos Santos Sarsina, licenciatura em Sociologia, ho valór média 3,15, klasifikasaun muito bom. Joaninha Esmeralda, licenciatura em Sociologia, valór 3,25, klasifikasaun muito bom. Júlia de Fátima, licenciatura em Sociologia, valór média 3,21, klasifikasaun. Licenciatura em Sociologia, ho valór 3,31, klasifikasaun muito bom. Klasifikasaun muito. Natália Nobre Soares, licenciatura em Sociologia, ho valór 3,27, klasifikasaun muito bom. Norberta Laida Barreto Amaral, licenciatura em Sociologia, ho valór média 3,08, klasifikasaun muito bom. Simeão Pedro dos Santos, licenciatura em Sociologia, ho valór 3,10, klasifikasaun muito bom. Dos Santos, licenciatura em Sociologia, ho valór média 3,07, klasifikasaun muito bom. Sandriana Luciana Nabu Paes, licenciatura em Sociologia, ho valór Média 3,14, klasifikasaun muito bom. Licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór 2,86, klasifikasaun bom. Carlos Jerónimo da Costa, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór média 3,56, klasifikasaun excelente. Carolina Simões, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór 2,77, klasifikasaun bom. Shelia Batista Pereira, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór média 3,07. 3,11, klasifikasaun muito bom. Cosme Ximenes Silva, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór média 3,11, klasifikasaun muito bem. Francisco Pinto do Nascimento, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór 3,55, klasifikasaun excelente. Gracinda Amaral, entaun, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór média 3,30, klasifikasaun muito bem. Joanita Edina Varela, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór 3,13, klasifikasaun muito bem. Judith Alves da Silva, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór média 2,52, klasifikasaun bom. Justino Ximenes, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór 3,43, klasifikasaun muito bom. Leonícia de Fátima, licenciatura em Língua Portuguesa, ho valór média 2,53, klasifikasaun bom. Leonora E. F. da Costa, licenciatura em Licenciatura em Língua Portuguesa. Avelina dos Santos, licenciatura em Biologia, ho valór 3,11, klasifikasaun muito bom. Angelita da Conceição Maia, licenciatura em Biologia, ho valór 2,83, klasifikasaun bom. Teresa Dantas Costa Pinto, lisensiatura em Biologia, ho valór média 3,08, klasifikasaun muito bom. Domingas de Jesus Gonçalves, lisensiatura em Biologia, ho valór 3,25, klasifikasaun muito bom. Isabel da Silva, lisensiatura em Biologia, ho valór 2,90, klasifikasaun bom. Octaviana Soares Ramos, lisensiatura em Biologia, Adelina de Jesus Fernandes, lisensiatura em Química, ho valór média 2,45, klasifikasaun bom. 3,15, klasifikasaun muito bom. Maria Helena Ximenes, lisensiatura em Química, ho valór média 3,00, klasifikasaun muito bom. Ana dos Santos Mesquita, lisensiatura em História, ho valór 3,25, klasifikasaun muito bom. Guilhermina de Araújo, lisensiatura em História, ho valór 3,21, klasifikasaun muito bom. Agora, entaun, ami konvida dekanu Fakuldade de Edukasaun, agora, entaun, ami konvida dekana Saúde. Almeida Freitas Vital, lisensiatura em Enfermagem, ho valór 2,83, klasifikasaun bom. Ana Paula N. Martins, lisensiatura em Enfermagem, ho valór média 2,93, klasifikasaun bom. Elísio Xavier Pereira, lisensiatura em Enfermagem, ho valór 2,87, klasifikasaun bom. Emília Sónia Lai, lisensiatura em Enfermagem, ho valór média 2,81, klasifikasaun bom. Expedito de Fátima Batista, lisensiatura em Enfermagem, ho valór 3,12, klasifikasaun muito bom. Elicita Guterres Vital, lisensiatura em Enfermagem, ho valór média 2,83, klasifikasaun bom. Juliana Ximenes, lisensiatura em Enfermagem, ho valór 3,14, klasifikasaun muito bom. Jemima Menezes, lisensiatura em Enfermagem, ho valór médiu 2,82, klasifikasaun um bom. Manuela Grego Vieira, lisensiatura em Enfermagem, ho valór 3,85, klasifikasaun muito bom. Marciana Ferreira, lisensiatura em Enfermagem, ho valór médiu 2,90, klasifikasaun um bom. Pascoela da Silva, lisensiatura em Enfermagem, ho valór médiu 3,12, klasifikasaun muito bom. Fortunato Jesus Gusmão, lisensiatura em Enfermagem, ho valór 2. Umbelina Maria dos Soares, lisensiatura em Enfermagem, ho valór médiu 3,10, klasifikasaun muito bom. Novelina Alves de Assis, lisensiatura em Enfermagem, ho valór 3,02, klasifikasaun muito bom. Natália Pereira, Jaqueline Ximenes, lisensiatura em Aida da Gama, Bacharelado de Análises Clínicas e Laboratoriais, ho valór médiu 3,06, klasifikasaun muito bom. Agapito C. Fernandes, bacharelado em Análises Clínicas Laboratoriais, ho valór 2,85, klasifikasaun bom. Cipriano Soares, bacharelado Análises Clínicas Laboratoriais, ho valór médiu 2,98, klasifikasaun bom. Frankelino Cabral Wines, bacharelado em Análises Clínicas Laboratoriais, ho valór 3,58, klasifikasaun excelente. Janina H. dos Santos, bacharelado de Análises Clínicas Laboratoriais, ho valór médiu 3,35, klasifikasaun muito bom. Miquela Fátima Soares, bacharelado em Análises Clínicas Laboratoriais, ho valór 3,41, klasifikasaun muito bom. Miranda Ximenes, bacharelado de Análises Clínicas Laboratoriais, ho valór médiu 3,05, klasifikasaun Pascoela Alves Ribeiro, bacharelatu em Análises Clínicas, ho valór 2,97, klasifikasaun bom. Agora ami konvida dekanu da Fakuldade Saúde, ho Magnífiku Reitór bele hato'o hikas oferta. Debate ho banda múzika minutu ida. an, ami konvida graduadus no graduada sira bele hamriik. Kompromisu de onra sei lee husi Señór Juvencio dos Santos. Kompromisu de onra dos recém-graduados da Universidade Oriental Timor Lorosa'e. Nós, os graduandos da Universidade Oriental de Timor Lorosa'e, tendo por base a Constituição da República Democrática de Timor-Leste, comprometemo-nos por nossa honra, reger os nossos atos, sempre pelas normas morais e de cortesia, desenvolver e consagrar a ciência para o bem da sociedade, da nossa pátria e de todos os cidadãos do mundo, com justa e verdade. Exercer as nossas responsabilidades de acordo com a formação obtida, a capacidade que existem em nós. Dar prioridade e preponderância sejam menos. Interesses pessoais, éticos ou MSc, PhD, biban Furak Amiko. Loron di'ak. Loron di'ak. Exelénsia Ministru Superiór Siénsia Kultura, Prezidente da Fundasaun, Yang terhormat Profesor Doktor dosente husi Universidade Gorontalo. Ya, durante nia prezensa iha Timor-Leste, estudante husi Universidade Gorontalo bá hotu eskola, hetan beasiswa iha Universidade Indonézia. Lori oras sira pensa, mas tanba nia servisu ne'e durante nia mai iha ne'e, ema barak mak bá eskola la sasán uluk, agora iha. Mós Senadu Akadémika Universidade ninian, xefes, diretores sira departamentu sira, inan-aman sira, konvidadu sira hotu, alin sira, graduandu sira hotu, maka ha'u respeitu. TV Edukasaun, TV no rádiu, rádiu no televizaun Estadu nian, ho mós husi fatin sosiál keta iha ne'e karik. Bondia ba ita-boot sira hotu. Deskulpa, boa tarde mak ne'e ka, bondia mak ne'e ka, mas tanba ne'e mak ha'u sempre dehan loron di'ak ne'e la sala ida. Loron di'ak ne'e dadeer to'o loron di'ak. Ohin ita gradua tan 100 resin. Ne'ebé mai husi fakuldade hitu, departamentu, 35 departamentu iha Universidade Orientál Timor Lorosa'e. Ita hotu hatene katak sai husi ne'e, ita dezenvolve ita-nia an rasik tan, ou mós bele bá. Maibé la'ós Universidade Orientál de'it, ita-nia graduadu husi UNTL, husi universidade hotu-hotu. Agora ita sai husi ne'e, oinsá maka ita rasik bele dezenvolve ita an didi'ak, para ita serví, bele serví ba iha ita-nia rai ho ita-nia komunidade. La'ós UNTL, universidade seluk iha rai liur barak. Imi kompete ba iha ne'e, oinsá maka ita atu bele partisipa iha dezenvolvimentu ita-nia rai ninian. Se hanesan ne'e, la presiza ita atu buka mak oinsá ita servisu, mas ita-nia matenek ne'e, ita bele loke fali servisu ba ita-nia an, loke fali servisu ba ema seluk. Se lae, tinan-tinan hotu-hotu, universidade hotu-hotu gradua dehan halo todan ba iha Estadu. Halo todan ba iha governu. Dehan sira tenke loke servisu ba ita. Entaun ita eskola ne'e atu halo saida? Tanba ida-ne'e ha'u enkoraja ita-boot sira, katak mezmu ke universidade barak-barak, mas ha'u rasik mós bele sustenta ha'u-nia vida, ho ha'u-nia matenek ne'ebé maka iha. Tanba ida-ne'e, ohin ne'e la hanesan tinan uluk-uluk. Estudantes ita gradua ohin ne'e uitoan liu. Tanba saida, sira-ne'e maka primeira vez desde universidade monu, sira-ne'e maka angkatan pertama tama fali universidade. Ema hotu-hotu la fiar UNITAL, sira-ne'e mak fiar UNITAL, tama fali iha UNITAL. Primeiru kuandu sira balu tama husi portaun atu mai daftar naran ne'e, balu tuur iha ne'e, iha ne'e la simu ona estudante. Tanba ida-ne'e maka sira-ne'e maka ema sira-ne'e brani atu mai UNITAL, atu bele partisipa eskola iha ne'e to'o hotu. Primeira vez ita simu ne'e la to'o 300, 300 e tal de'it. Tanba ema barak maka la brani tama i dehan universidade monu tiha ona. To'o sira ne'e mak brani to'o hotu agora ita gradua ne'e. Se ita-boot brani iha situasaun ne'e, iha moris imi-nia iha liur mós imi tenke ser brani, oinsá maka ita bele kontinua atu ita bele moris nafatin, bele obstákulus barak, mas ita bele liu hanesan ita-boot sira halo. Ida-ne'e mosu tanba istória naruk ida. Naruk ida katak dezde universidade harii, nu'udar Universidade Kontinentál iha Praia dos Coqueiros ne'ebá, ita muda mai iha ne'e. Kuandu ema ida seidauk pinta nia oin, seidauk hariis didi'ak, ema hotu-hotu la gosta ida, kotuk halai la dook. Mas ita-boot sira brani. So, agora universidade la'o di'ak uitoan, ema hotu-hotu mai dehan ha'u-nian, ha'u-nian, ha'u-nian. Istória la'ós hanesan ne'e. I tanba ida-ne'e maka parabéns ba ita-boot sira ne'ebé maka bele ultrapasa obstákulu sira-ne'e maka ita hasoru hamutuk. Imi hasoru hamutuk ho estrutura balu liu ona, ami hotu, i imi to'o hotu ohin. Parabéns ba imi. No mós parabéns ba inan-aman. Ohin vise hatete tiha ona, mas ha'u mós hakarak hatete katak ita-boot sira brani haruka ita-boot sira-nia oan sira, balu nia doben sira mai eskola iha ne'e. Mezmu ke ita rona katak universidade ne'e iha problemátiku. Mas tanba imi maka balu haree imi, ita hadi'a didi'ak mai, agora mai nafatin, mai nafatin, mai barak liután. Ne'e mós primeiru tanba Prezidente da Fundasaun Orientál Timor Lorosa'e, Maiór Jenerál Maunana, fó oportunidade ba maluk sira iha ne'ebé bele espresa oinsá maka sira bele dezenvolve ita-nia universidade la'o ba oin. Fó liberdade atu hotu-hotu bele hato'o ninia ideias oinsá mak ita bele dezenvolve institutu ida-ne'e, ou universidade ida-ne'e. Primeiros 2 anos, foufoun ita mai ita hadi'a uma laran. Hadi'a uma laran tanba ha'u to'o 35 departamentus ne'ebé mak iha, rua de'it mak akreditadu, koitadu. Ha'u mak eskola, mas ha'u lakohi tama iha ne'e ida. Mas agora ita bá iha 30 e tal, hela kala haat ka lima de'it maka iha prosesu akreditasaun. Mas por isu, lubuk ida. I ita bele hadi'a uma laran buat sira-ne'e, hadi'a jestaun di'ak ne'ebé maka akhirnya ita-boot sira-nia fiar mai universidade la lakon ida. I ita agora simu hotu ida. Tanba ida-ne'e, universidade sei presiza ita-boot sira ne'ebé sai ho inan-aman sira, sei iha tan ita-nia maluk balu hakarak kontinua iha universidade ne'e mai de'it ba iha buat ida tanba ita mós hetan akreditasaun. La'ós tanba ita-nia doutór ida bá sai nu'udar diretór ezekutivu, mas ita mós koko ita-nia forsa saida mak ita bele halo. Ne'ebé secara, ha'u seidauk bastante tama fali, mas ita dezenvolve ita-nia an, laboratóriu sira ne'ebé ita presiza iha. Fatin ne'ebé mak iha para ita bá prátika, ita iha klínika, ita iha fatin ba desportu, ita iha rádiu, ita iha televizaun, ita iha buat balu ne'ebé maka suporta ita-nia universidade tenke la'o ba oin. I tinan ikus, tinan tolu ninian atu kompleta, ita universidade loke Liras. Loke Liras atu servisu hamutuk ho instituisaun iha rai-laran no iha rai-liur. Entaun, ohin informasaun mak hato'o ona katak ita iha ema lubuk ida ne'ebé maka bá kontinua sira-nia estudus ho ita la selu. Mas tinan oin ita balu separu-separu ona. Mezmu ke balu uza ókulu metan maka haree universidade ne'e metan hotu. Mutin mak sai metan, metan sai metan liután, hotu-hotu metan hotu. Ida-ne'e mak ita-nia situasaun. Mas se ida-ne'e la iha, ita labele dezenvolve ita-nia an didi'ak. Ho ida-ne'e mak ita bele husik ba para ho ida-ne'e ita bele halo ita sai forsa liután. Ne'e la'ós tanba ema ida de'it, tanba husi sira dasa rai nian to'o leten, to'o fundasaun hamutuk. Mezmu ke ema ida rua balu iha hanoin uitoan seluk-seluk, ne'e normál. Maibé labele taka dalan ba ema seluk atu dezenvolve universidade ida-ne'e. Husi ministériu durante ida-ne'e, primeiru kuandu ita mai ne'e, ita loron hira kedas ba hasoru ministru sesante. Mas ho ita-nia peritu sira, ho ita-nia timoroan sira balu de'it iha ne'ebá, ita bele responde situasaun ne'e, agora ida-ne'e be ita-nia doutór Rui Aparecida ne'e mós la'ós ema foun ida, ami uluk hamutuk estatál i sai nu'udar diretór ida iha ne'ebá ke, iha hanoin di'ak oinsá mak ita atu dezenvolve. Ne'e ho maluk sira seluk ne'ebé mak iha. Ita hamutuk ho universidade hotu-hotu ne'ebé mak iha Timor ne'e, ita dezenvolve ema Timor. Ne'ebé ami-nia, ha'u-nia biin ida-ne'e, iha UNTL, sira nasan ami kuandu ba ne'ebá amu ida husi Lospalos dehan UNTL ne'e ita-nia hotu, imi mak kaer dezenvolve di'ak. Se ita dezenvolve universidade hotu-hotu iha Timor ne'e la'o di'ak hotu, kapasidade di'ak hotu, ita-nia rai Timor ne'e sei tama ASEAN ho prontidaun ne'ebé maka ita iha. Ha'u fiar katak jerasaun tuirmai ne'e sei di'ak liu. Ami-nia tranzisaun be orsida portugés mós hatene uitoan de'it, inglés apalagi uitoan de'it. Língua saida de'it ami foin aprende, entaun ami-nia tranzisaun ne'e susar ba ami. Sira foin mai ne'e sei di'ak liután ami, ne'ebé biasanya ha'u hatete dehan, ho doutór nia ohin atu ohin ne'e, ha'u-nia seluk kala dehan. Ohin loron tenke ser di'ak liu horisehik nian. Aban nian tenke ser di'ak liu agora nian, ohin loron nian. Ida-ne'e mak ita bele dezenvolve, ita bele maju liu. Se uluk ho oin hanesan entaun ita la iha dezenvolvimentu. Dezenvolve di'ak liu, ohin di'ak liu horisehik, aban di'ak liu ohin nian. Ida-ne'e maka ha'u hakarak ita hotu-hotu, prinsípiu ida-ne'e para ita dezenvolve ita-nia rai. Dezenvolve tenke ser ita partisipa iha governu, ou partisipa. Ita partisipa nu'udar dosente di'ak ida mós ita dezenvolve ona rai. Tanba ita-nia rezultadu ne'ebé atu ba servisu di'ak liután. Tanba ida-ne'e maka ha'u apela ba funsionáriu hotu-hotu. Iha ne'e la iha ida nomor satu, la iha nomor dua, ita hotu-hotu nomor satu. Pozisaun maka la hanesan, funsaun maka la hanesan. Se fatin ne'e klina sira hamoos, ita labele halo kegiatan ne'e. Entaun sira mós importante. Maibé balu dehan an mak importante, an mak importante, i hotu-hotu lae, hotu-hotu importante. Fundasaun suporta universidade. Universidade mós servisu hamutuk ho fundasaun para universidade bele la'o, kuandu ita-nia hanoin atu kapasita ita-nia jerasaun foun ne'ebé maka ita hakarak di'ak liu fali ita duké ita-nia tempu ida-ne'e. Agora, ita servisu hamutuk ho universidade barak maka ita ba, entaun ohin ko'alia kona-ba ASEAN ne'e, ita mós tama ona konsórsiu Borneo, Universidade Borneo. Borneo ne'e universidade nasaun tolu maka ne'ebá. Indonézia, Malázia, Brunei. Horibainhira iha negosiasaun ita tama ona, entaun ida-ne'e pas loos saida maka ita ko'alia. Mai iha Airlangga mós sira membantu utara yang lebih utara lagi. South, south saida mak ne'e, ida-ne'e. Ne'ebé ita tau tema ida-ne'e, la'ós ita argue de'it, mas ita la'o ona, ita koko, ita la'o ona fatin. Mezmu ke hanesan ohin balu uza mesu, oklu metan. Tanba ita fábrika oklu mutin kala la iha karik. Tanba ida-ne'e maka ha'u fó obrigadu ba inan-aman sira ne'ebé maka sei firme nafatin mezmu ke situasaun ne'e ita ta'an la han, maibé agora daudaun ne'e ita iha polítika ida katak zero toleránsia ba krime. Ne'ebé durante ne'e la iha, kuandu pernah iha tuku malu ami hasai kedas. Ha'u rona horisehik iha atu iha, mas ha'u sei investiga didi'ak, sé mak iha kotuk, mahasiswa mak ne'e, mahasiswa sai, ou funsionáriu mak ne'e sai para ema hotu-hotu kalma atu bele kontinua nia estudu iha ne'e. Se ita tebe bala ha'u foti be istilah be ita-nia doutora Aparecida ne'e hela, ha'u baira dehan, waktu tempu ha'u kuandu mai primeira vez be halo pelantikan ba ha'u dehan tebe bola ne'e, se hotu-hotu tebe bola ba hatatan, labele tebe fali ba kotuk, tebe fali ba kotuk, jadi ba sai de'it. Ida-ne'e nia mak ko'alia ne'ebé, ho ha'u be, agora nia mai fali, nia ha'u ko'alia ida-ne'e fali. Entaun, ho dezenvolvimentu sira ne'ebé maka ita hato'o ne'e, la'ós pribadi ida-idak ninia interese. Ne'e instituisaun nia interese. Balu mai dehan dosen UNITAL rasik. Dehan sira-nia produtu ne'e la vale. Entaun, kuandu ninia produtu ne'e S2 tiha ona husi rai-liur mai para atu tama hanorin nia la simu ida. Entaun, tudu para nia ne'e. Balu kuandu halo avaliasaun ona mai, halo abaixo-assinado para programa ne'e labele avalia. Buat problema barak kali ne'e ita hasoru. Maibé balu tuku meza, balu demonstrasi, oh, ini agora atu mós fila fali karik. Horisehik ita haree prezidente iha ne'e, ita hotu-hotu ne'ebé maka iha universidade, ita tenke bazeia ba lei. Bazeia ba sé-sé maka uluk asina akta iha notariadu, iha justisa ne'ebá. Ida-ne'e maka válidu, ida-ida lori ba oin ko'alia arbiru tun sa'e ne'e la vale ida. Tanba ha'u ohin tuur de'it mós ema SMS barak mak ha'u, ida-ne'e mak ha'u terpaksa ha'u ko'alia sai. Universidade ne'e harii ho ema na'in hira oan de'it, sira seluk mate tiha ona. Ne'ebé ita lalika ta'uk universidade atu monu ona, la monu ona. Kala uluk mate, mate ona, agora la monu ona. Ne'ebé mak hakarak mai nafatin, mai nafatin ba. Ita koko dezenvolve, saida mak ita bele halo, ema la halo milagre, mas klinik, ha'u-nia vizaun ba eskola tan estiga ne'e dehan, klinik maibé beibeik, saida mak ne'e, beibeik, beibeik, beibeik. Entaun ita la'o, lalika halai, la'o neineik, mas ita la'o nafatin. Ita labele halo moe ita-nia an rasik. Ita labele halo moe ita-nia inan-aman sira. Tanba ne'e mak ita tenke halo buat di'ak ida ba ema hotu. Ami iha ne'e, ami prontu ajuda sé-sé de'it maka mai ita servisu hamutuk para dezenvolve ita-nia universidade ida-ne'e. Ha'u-nia maluk sira husi DIT, husi UNTL. Ne'e timoroan sira, sira mós bele mai iha ne'e, ita mós bele bá iha ne'ebá. Labele kotak-kotakan ida-ida ketak Timor ne'e, ida de'it. Ne'ebé, obrigadu ba ita-boot sira-nia prezensa mai iha UNITAL, ita-nia universidade tertua maka UNTL, mas sira husi UNTIL. UNPAZ ho DIT, UNDIL, sira mós uluk iha, mas pembagian sira. Ita mós harii, desde ita ukun an hela, ita harii seidauk iha entrega husi UN mai ita, ita harii uluk tiha ona. Ne'ebé ita mós tuan ona. Labele dehan ami foin hamriik, ita tuan tiha ona. Tanba ida-ne'e ita mós, ohin, ita 5000 ita gradua tiha ona. Maluk sira ne'ebé maka nilai didi'ak sira-ne'e, ha'u husu ita-nia estrutura haree didi'ak sira tanba agora daudaun ne'e ami kuandu haruka ami-nia ema ba eskola ba dosen la to'o. Se sira-ne'e sai hotu, sé mak hanorin fali. Tanba ida-ne'e mak ami hakarak sira nilai didi'ak ne'e haree avalia took bele ka lae calon-calon dosen ne'e ita haruka ba foti S2 mai para suporta ita. Tanba ida-ne'e maka ita-boot sira be nilai didi'ak ne'e hakbesik an mai, labele hotu lepas ba liu sira sai husi kandang ne'e, la hatene fatin atu bá fali ne'e, fila fali ba ne'e. Ita iha Fatin barak maka foin daudauk ami bá ne'e, ita atu preenxe atu bá eskola ne'e, ema mak selu, mas ita osan, ita ema mak la iha tanba ita haruka sira bá hotu, sé mak atu hanorin fali. Tanba ne'e mak balu ohin ko'alia na'in hira ne'e bá daudaun ona, agora ita prepara ita-nia estudante sira bá fali para mai maka balu ne'e bá fali. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, nu'udar universidade durante imi-nia tinan hira iha ne'e, imi-nia dosentes mós barak, funsionáriu mós barak, husi ha'u to'o cleaner sira, keta iha buat ruma maka naksalak karik soe iha ne'e, imi bá lori ida be di'ak nian. Hanesan ema Padang sira hatete katak, kalau enak, kasih tahu ke orang lain, tapi kalau tidak enak, kasih tahu ke saya. Se la di'ak, fó hatene ba ha'u para ha'u hadi'a. Mas kuandu di'ak, hato'o ba ema seluk para ema bele mai han tan sira hati. Ida-ne'e maka hakarak maluk sira konvidadu sira, hotu-hotu, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia partisipasaun, sira be kanta ne'e, sira be tugas hotu-hotu. Ita ema hakarak halo di'ak hotu. Mas às vezes, ita hakarak halo di'ak, mas la sala. Balu hakarak halo di'ak, mas ninia atu be atu hasoru ne'e mak estraga fali ida be ninia hanoin ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, ita tenke ser hamutuk nafatin atu dezenvolve ita-nia rai. Ita-nia rai ne'e Timor-Leste ne'e ho kamada de juventude ne'ebé maka kualifikadu maka foin bele hadi'a nasaun. La'ós bá iha ne'ebá, depois haree malu ne'e UNTL ne'e lae. Kuandu sai ona bá iha ne'ebá, hotu-hotu imi atu hamutuk mak ita dezenvolve ita-nia rai. La iha ema ida nomor satu, nomor dua, mas ita hotu nomor satu iha ita-nia rai. Hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, terima kasih banyak kepada Pak Irfan, Profesor Doktor Irfan yang sudah membantu kita selama ini. Bulan depan ada pameran pendidikan fila fali iha Timor. Ne'ebé se ita sira-ne'e balu hakarak bá Ezua karik, hakbesik mai husu informasaun. Atu bele mestre sira karik ka, ou graduadu sira karik ka. Bele, ami sei hala'o fali serimónia ida, sira ne'ebé mai hotu ne'e mai hotu iha salaun ida-ne'e hanesan uluk para sé maka ita seidauk iha akordu, ita halo akordu para ita iha amizade hanesan ne'e. Ba ASEAN ne'e ita tetangga ho Indonézia tiha mak ba sel. Ne'ebé, kita juga siap untuk menjadi tuan rumah acara malamnya seperti yang tahun lalu di sini. Ha'u husu ba, husu prezidente fundasaun bele suporta ami atu bele atividade ne'e para mai hotu para ita bele ko'alia ita-nia maluk sira, husi rai seluk ne'ebé balu kona, estiga ba ita, balu Ezua ba ita, balu atu fó tan. Hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak hato'o, obrigadu barak. Breves palavras husi Ministru Edukasaun Superiór, Siénsia i Kultura, Señór Luis Aparecido Guterres, Marekon di Bandeira ami Picto. Ai-han habosu ema ba oras 2-3 nia laran. Liafuan habosu ema ba tempu naruk. Prezidente Fundasaun, estrutura tomak, maluk reitór, vise-reitór, estrutura tomak, Atase Pendidikan Indonesia untuk Timor Leste, sebagai pembawa merasa sapin hari ini. Konvidadu sira husi ensinu superiór sira hotu, estudantes, inan-aman, no konvidadu sira hotu. Muito boa tarde. Ha'u mai em nome do senhor ministro, tanba daudaun ne'e senhor ministro iha hela Koreia do Sul. DG rasik muito okupadu, entaun ha'u, Luis Aparício, maka ohin reprezenta no lori diskursu ne'ebé iha em português. Depois maka konklui uitoan ho Tetun, para ne'ebé ha'u-nia joven sira-ne'e bele fila liafuan rua no ohin dehan, ai-han habos ema moras laboratóriu nia laran, maibé liafuan habos ema kente nia laran. Ida-ne'e mak maun veteranu sira uluk tinan solu de'it iha ne'ebá, mas liafuan habos, konke lori tun mai sidade sira mós dehan, joven sira dehan, mau tembak di mana? Sira prontu atu iha ne'ebá, tanba liafuan sira ne'ebé habos iha baze de apoiu tinan solu nia laran. Entaun, antes de konklui ho Tetun, primeiru vou ler o discurso do senhor ministro. Excelências membros do Parlamento Nacional, não estão. Excelências membros do Governo, não estão. Senhor Presidente da Fundação Funapes, senhor magnífico reitor da UNITAL, senhores dirigentes e docentes da UNITAL, estimados estudantes, graduados e família, minhas senhoras e meus senhores, mais uma vez, muito boa tarde. Antes de mais, quero informar que me encontro nesta cerimónia em representação de Sua Excelência, o Ministro do Ensino Superior, Ciência e Cultura, que se encontra na Coreia do Sul a participar num evento internacional e não pode marcar presença neste dia. Assim, em nome de Sua Excelência, o Ministro, quero apresentar os cumprimentos ao Presidente da Fundação Funapes, ao magnífico reitor da UNITAL, aos vice-reitores, decanos, vice-decanos, docentes, estudantes e toda a comunidade educativa desta instituição. Quero dirigir uma palavra especial de felicitação aos estudantes que se graduam hoje. Parabéns por terem conseguido chegar até aqui com sucesso, isto é, até ao fim da vossa formação. Com certeza, este percurso representou da vossa parte muito esforço e dedicação. Ha'u-nia oan sira, formasaun língua portugeza ne'e, la basa altan lima, entaun, parabéns a vocês. Quero também felicitar os vossos familiares e amigos, porque por trás de cada um de vós houve uma família que se sacrificou para vos apoiar, deu-vos motivação e força, e ajudou a criar as condições necessárias para vencerem cada etapa ao percurso académico que agora acaba. A graduação representa também o sucesso das instituições de ensino superior. O sucesso dos estudantes significa que a instituição criou condições adequadas para que, ao longo de vários anos, os estudantes que agora se graduam pudessem aprender e responder positivamente a todas as exigências académicas que lhes foram feitas. Neste sentido, felicito a UNITAL, nomeadamente o magnífico reitor, os docentes e funcionários que tornaram possível a finalização bom sucesso do percurso académico destes estudantes graduados. Quero também dizer aos finalistas que esta cerimónia não pode ser encarada como o fim do percurso formativo, pois ela é apenas uma etapa, o encerrar de um ciclo de formação. É preciso que vocês também tenham outras perspetivas, como a possibilidade de continuarem a formação a nível de pós-graduação. Espero que sejam na vossa vida trabalhadores competentes, mas também cidadãos ativos e proativos, sempre disponíveis a contribuir para a melhoria da sociedade. Estejam conscientes de que hoje as instituições, as empresas, as organizações governamentais e não governamentais valorizam cada vez mais as pessoas dedicadas e que gostam de aprender sempre. Termino esta minha intervenção desejando muita sorte e felicidades. Parabéns, parabéns, parabéns e parabéns. hato'o parabéns ba sé. Primeiru, ba fundadores, fundasaun, prezidente fundasaun iha ne'e. Tunu iha ai-laran. Mai to'o iha ne'e, kontinua hanoin ho dehan, a luta kontinua, hodi halo ema sei matenek liután, halo ponte, tenke harii universidade. Parabéns ba fundadores, parabéns ba fundadores. Prezidente Fundasaun nia estrutura, fila ema, tuur iha reitoria, sai reitór, ninia dekanu sira, ninia vise-reitór sira, ninia dosente sira, ninia kualidade. Halo ponte, ohin loron sira bele fó ba nasaun, jovens, 165 pessoas. Parabéns mós ba reitór ho ninia estrutura tomak. Ohin la iha graduasaun, se karik la iha ema ne'ebé fó apoiu, inan-aman. Iha uma, balun sa'e tua, balun ke'e farina, balun ke'e feo, talas, buat hirak-ne'e, osan uitoan uitoan sira tau hamutuk, aparese nia bolu. Agora, ohin graduasaun sira karik iha hotu, mas balun fila uluk, i ohin balun de'it mak marka prezensa. Parabéns ba inan-aman, tanba nia sakrifísiu tomak. I imi, 175 pessoas ne'e. Ha'u kaer iha fuan ida, ha'u sei foin-sa'e hanesan ne'e. Nas paredes do meu coração, o teu nome eu escrevo com letras maiúsculas, para que ao ser visto, ele vai dizer que aquele coração já tem dono. Dinding jantungku, namamu kutulis dengan huruf besar, supaya kalau dilihat orang, dia akan mengatakan bahwa jantung itu sudah ada yang punya. Adalah dia. Imi SMA, SMA ini semua, nah, kita bunyi tahu. Karena masih Kolega sira keren ini, boleh ini kau, UNTL, Bapak, kita di mana semua, di antara kita. Jadi, kolega, yang ini semua di dalam sira, waktu yang punya nama, letra bo. Tapi mereka, nah, ini, nah, ini. Kalau dia, kita. Parabéns ba imi, Vital, ohin ha'u-nia rekomendasaun. Osan falsu ita la uza. Ba sosa ida-ne'e, sosa ida-ne'ebá, ema la simu. Presiza atitude ne'ebé di'ak. Atu bele iha valór. Uluk-uluk ita kestiona UNITAL. Desde 2019, atu ba Yogyakarta, formasaun ida mai, Doutór Florindo nia tomada de posse, tama komemora parte. Tinan haat ne'ebá, oinsá progresu UNITAL, iha duni signifikadu nia pozitivu. Ho ema ne'ebé nia liman laran atu buka, ema di'ak. Halo atitude ne'ebé di'ak, atu muda valór. Depois ikut meni, a vida é boa quando estás feliz. Mas a vida é muito melhor quando fazes os outros felizes, por causa de você. Vida ne'e furak, vida ne'e di'ak, wainhira ó kontente. Maibé, ó sei kontente liután, sei furak liután, wainhira ema seluk kontente, tanba ó-nia hahalok perante sira. Sin, katak, 165 pessoas, ohin iha graduasaun, husi matéria da ensinu, la, Ai, mas agora eu tenho que, agora tem que Portugal. Epa, todan, maibé imi hasoru tiha. Todan iha filozofia, husi matéria sira, husi fundasaun, aman nasaun sira-nia maka harii ida-ne'e, ita. Lori naran ne'e ba di'ak. Kontinua halo hahalok di'ak, tempu ida, grasas a Deus, sei mai fali ami-nia oin sira, fali ami-nia oin, fali ami-nia alin sira. Obrigadu. Breves palavras husi reprezentante graduandus, ho ai-laran ami konvida Señór Carlito Pereira, Biban Murat, Unifom. Obrigadu barak. Biban ne'ebé maka mai ha'u, dala uluk, ha'u-nia boa tarde ba ita hotu ne'ebé maka ohin dadeer to'o meiudia sei iha mákina salaun UNITAL nian. Depois ha'u telefone atu reprezenta Na'i 164. Ida todan ha'u atu hato'o lia agradesimentu ida-ne'e karik sira ba hanesan reprezenta karik, lalika hanesan tau ba kestaun, mas ida-ne'e maka hanesan posibilidade ne'ebé maka atu prepara husi testu ne'ebé iha. Agora tempu ba Sua Exelénsia Prezidente FUNANTIM, Major Jenerál Cornélio Simões Monana, Magnífiku Reitór UNITAL, Doutoradu Sorino Pereira, MSc, PhD, Exelénsia. Senada Asembleia, Vise-Reitór ida, rua, tolu, haat. Ministru, Ministra, Exelénsia. Komandante PNTL, F-FDTL. Reitores, reprezentante mai husi universidade sira seluk. Hotu dekanus husi fakuldade sira ne'ebé eziste iha UNITAL. Inan-aman, been, la'en husi graduadu sira maka ha'u hadomi. Belun graduadu sira maka ha'u respeitu no hadomi, hakuak boot ba ita hotu. Konvidadu tomak maka ha'u respeitu. Uluk nanain, hodi belun graduadu sira hamutuk 165 husi fakuldade hitu, sira hotu nia naran hato'o agradesimentu ba Inan-Aman, ba Na'i-Aman Maromak, tanba ho ninia grasa, bensaun no nia kbiit ne'ebé haraik mai ita hotu, maka ohin dadeer kmanek ida-ne'e, ita bele hamutuk iha salaun magna UNITAL, hodi selebra serimónia graduasaun ba dala 12 iha tinan akadémiku 2022, ho tema: Preparação de Competência e Qualidade de Universidade UNITAL Timor Leste na região. Distintus konvidadus maka ha'u respeitu. Atan ha'u sente orgullu no onradu, sente hetan priviléjiu ida-ne'e tanba ita reprezenta belun graduadu sira hotu. Hodi hato'o lia agradesimentu iha serimónia solene graduasaun ba dala 12 iha tinan akadémiku 2022 iha forum kmanek ida-ne'e. Konvidadu tomak maka ha'u respeitu. Permite atan ha'u atu hato'o agradesimentu no obrigadu wa'in ba inan, aman, been, la'en no oan sira ne'ebé hahú to'o momentu ida-ne'e, ho ona suporta no espirituál no materiál. Inan, aman, been, la'en no oan sira, ba ita-boot. Hodi haree tanba susesu ne'ebé ami hetan hodi aumenta apelidu iha ami-nia naran husi lisensa pura iha ida-idak nia área. Ne'e ami rekoñese no konsidera katak ida-ne'e la'ós ami-nia susesu mesak, maibé konsidera katak susesu ne'e ita hotu nian. Konvidadu tomak maka ha'u respeitu. Agradesu, Agradesimentu tebes ba imi-nia aman, veteranus no veterana sira, liuliu Komandante-em-Xefe José Paulo Mabok Pereira Sarani Gusmão, Komandante Bere Anan Pino, Komandante Maulana, Komandante sira seluk ne'ebé ha'u la temi iha ida-ne'e. Ami graduadu sira-nia sentimentu, onra no ba ita-boot sira-nia esforsu, no atembradu Timor-Leste, ba ukun-rasik an. Ami orgullu boot tanba la'ós lori Timor-Leste ba ukun-rasik an. La'ós tanba lori Timor ba ukun-rasik an de'it, maibé ita-boot sira-nia kontinua ho nia hanoin no esforsu katak oinsá forma timoroan sira atu sai matenek no dezenvolve ba Timor. Maka ita mai husi formasaun edukasaun formál, nivel superiór, maibé dala ida tan ho atembradu, hodi edukasaun na'i, hodi harii no loke Universidade Timor Lorosa'e UNITAL iha tinan 20 nia laran ne'ebé forma timoroan rihun ba rihun iha área oioin ne'ebé lori sira-nia matenek ne'ebé sira iha hodi kontribui ona ba prosesu dezenvolvimentu rai doben Timor Lorosa'e iha setór. Ami mós hato'o agradesimentu no obrigadu wa'in ba korpu dosente iha UNITAL tanba ho ita-boot sira-nia dedikasaun no disponibilidade hodi halori mai ami husi hahú to'o iha momentu ida, maski iha difikuldade oioin. Ne'ebé ita-boot sira hato'o, ne'ebé tanba ho ita-boot sira-nia responsabilidade morál, nu'udar halori, hodi transfere matenek ne'ebé imi iha mai ami, lori to'o gradua iha loron ida. Ba ita-boot sira-nia dedikasaun, ami sei la haluha, ami mós komprometidu katak siénsia no matenek ne'ebé Ami-nia alma mater maka ha'u-nia domin hanesan inan ne'ebé fó mahon matenek mai ami. Korpu dosente, funsionáriu tomak, karik durante ami halo estudu iha Universidade UNITAL Timor Lorosa'e, ami halo hal balu kontra regulamentu no regra universidade. Ba Universidade UNITAL Timor Lorosa'e, ami mós promete no kompromete katak matenek ka siénsia ne'ebé durante ami hetan, ami sei utiliza ho responsabilidade hodi ami ida-idak nia área. Jadi, ba ida-ne'e mós, promete katak ami sei tane aas no defende UNITAL iha ami-nia moris loroloron nu'udar ami-nia alma. Obrigadu, tomak, ba instituisaun governu, sosiedade sivíl, kompañia ne'ebé karik sei presiza traballadór, funsionáriu, ami graduadu husi UNITAL prontu atu simu iha ita-boot sira-nia instituisaun ka organizasaun públiku matenek ne'ebé. Jadi, mak hanesan, ami-nia liafuan agradesimentu ne'ebé ami hato'o ba konvidadu tomak, karik ha'u-nia agradesimentu ne'e la lulu ba ita-boot sira-nia talan, ba husu perdaun ba ita-boot sira-nia kompreensaun tomak, ha'u hato'o obrigadu. Agora entaun, ami konvida graduandu no graduanda bele hamriik hodi fó oin ba inan-aman sira, hafoin ami konvida múzika ho títulu Respeitu Inan-Aman, ho minutu 2. Ha'u haree tan, ha'u konvida graduandu no graduandas bele atu hikas fila fali.